Om Swastiastu. Ida Nak Lingsir, Ida Pandita Empu Doktor Jaya Acarya Nanda, sané banget suciang titiang. Palungguh Wakil Gubernur Bali, kasarengin antuk rombongan Nayaka Praja, sané banget murdayang titiang. Palungguh Angga Jero Bendésa Pakraman Padang Baé, sané banget murdayang titiang. Jero Panglingsir Désa Pakraman Padang Baé, sané sampun iring titiang malinggih iriki, sané banget kusumayang titiang. Angga Bapak Kapolsek kawasan Laut Padang Baé, sané banget wangiang titiang. Angga prajuru désa sareng sami, sané banget wangiang titiang. Perbekel Padang Baé utawi sané ngangganin, sané banget wangiang titiang. Jero Kelian Banjar Adat se-Désa Pakraman Padang Baé, sané banget wangiang titiang. Angga Kelian Banjar Dinas se-Jebag Padang Baé, sané banget wangiang titiang taler. Panglingsir kulawarga lan kulawarga sareng sami, lanang istri, maduur malitan, sané nénten prasida antuk titiang nyarca siki kalih, sané banget tresna sihin titiang. Para atiti, para uleman sami, sané banget wangiang titiang. Kapertama, titiang angayu bagia pisan, riantukan sampun nagingin uleman kulawarga sareng sami, menawi ring sajeroning panyanggrahan titiang. Basa basitan titiang malih jebos, punika taler genah sané sampun kacumawis, minabda kirang nénten manut ring sajeroning kayun, lugrayang titiang nglungsur geng rena sinampura banget. Nggih, lan piodalan sané jagi rauh. Palungguh Wakil Gubernur Bali kasarengin antuk Ida Pandita sané banget suciang titiang. Akadi punika daging purwakaning atur titiang. Riantukan galah mangda nénten kabanda, kapertama pinaka acara pembukaan sampun aturang titiang iwau. Kaping kalih laporan manggala karya. Kaping tiga, sambutan saking panglingsir, sambutan saking Palungguh Wakil Gubernur Bali. Pinaka pinih untat Dharma Wacana saur pitakén genduh rasa, mangkin prasida aturang titiang acara sané kaping kalih laporan manggala karya. Di jero mangku sané suciang tiang. Bapak Wakil Gubernur, sané murdayang titiang, jero bendésa, prajuru désa, kelian banjar, para uleman, sami sané sanget titiang. Semeton keluarga sami sané tresna sihin titiang. Rasa manubagia pisan rasa antuk titiang, antuk parauhan Ida Dané sami, antuk punika titiang atas nama keluarga besar ngaturang dahat manah, dumugi pangrauhan Ida Dané, karyan titiang mamargi becik, labda karya, sidaning don, taler titiang nglungsur geng sampura. Mohon maaf, menawi ta wénten panyanggrahan titiang nénten manut ring sajeroning kayun Ida Dané sareng sami. Awenang parikrama karyan titiang luwih pasiki ring rahina mangkin, wénten Resi Gana, mendak ring segara, matiang ring dalem kahyangan, taler ring linggihang. Kaping kalih, ring Buda Wage Klau, 11 November 2015, inggih punika ngenteg linggih lan piodalan. Napi samargi daging utawi makna sinalih parikrama puniki, menawi ta malih jebos Ida Pandita jagi ngrauhang. Nénten jangkep, yén ten wénten piteket sepatah dua patah kata ring manggala jagat Bali, Pak Wakil Gubernur, Pak Raden Kacundikata. Sapunika atur saman tiang, pangontak titiang sineb atur parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Inggih, akadi punika sampun pireng sami laporan saking Manggala Karya Due. Acara kaping tiga lanturang titiang antuk sambutan saking wakil kulawarga, inggih punika panglingsir kulawarga puniki antuk galah tos. Inggih, lanturang titiang antuk sambutan saking Palungguh Wakil Gubernur Bali pinaka murdaning jagat Bali. Antuk galah durusang. Om Swastiastu. Ratu Sulinggih lan para waranayaka praja pamekas semeton sami sané dahat sumayang titiang. Titiang rasa ngayubagia mamanah ring sajeroning angga semeton titiang riki, Pasek Gelgel sampun sida ring titiang nincapang ngamargiang rasa bakti ring Ida Betara malarapan antuk iraga sareng sami. Sampun sida ngamargiang karya wit sangkaning iraga kicén pamargi riinin antuk ngamecikang maka linggih-linggih Ida Betara, mawastu sida becik kadi mangkin puniki. Riantukan sampun sida becik patut katurang naler yadnya mawastu Ida Betara sané malingga linggih iriki, sida jenek rika pinaka anggé ring iraga semeton Pasek Gelgel ring pamrajan dadia dué iriki, sarahina-rahina nunas maka wara nugrahan Ida Betara punika. Mawastu sida iraga nincapang pamargin-pamargin ring jagaté sakadi mangkin puniki. Tur maning iraga sida molihang sané mawasta karahayuan karahajengan. Semeton sami sané dahat kusumayang titiang, rikanjekan iraga ngamargiang sané mawasta darmaning maagama puniki, lugrayang titiang nénten prasida purun jaga ngaturang akéh, riantukan maka Sang Maraga Suci, Ida Sulinggih, sané maraga wikan, patut malih jebos tunasin titiang, mangda sida ngicénin maka tata titi pamargin yadnya sané kamargiang ring rahina mangkin puniki majeng ring semeton dadia Pasek Gelgel dué puniki. Riantukan angga semeton ngamargiang karya, patut ida dané semeton niki tetes soné karya napi sané kamargiang puniki. Inggihan punika nunas ring Ida Sulinggih mangda sida ngicénin ngetelin maka darma wacana majeng ring semeton dadia Pasek Gelgel titiang sané wénten iriki. Semeton Pasek, kéto nggih masih ring sajeroning iraga ngamargiang karya puniki. Iraga sang madué karya sané patut midadabin dumun, ten dados anak sané siosan, krama sané siosan, nikin iraga midadabin karya dué puniki. Yén krama sios kenikin janten sampun sané sida molihang wara nugraha punika wantah sang sané nyanggra karya punika. Iraga sané madué pangarep-arep ten sida molihang wara nugraha. Maboya dados karya sané katur punika. Nah, mangda nénten maboya kadi punika ngiring. Iraga sang pangarep karya, sang panyanggra karya dumun ngamargiang midadabin karya punika mangda sida mamargi antar manut kadi tetujonnyané. Kéto yén masih dasarin antuk iraga nyikiang ring sajeroning pakayun pamargi, ten dados iraga makta pakayun sané matiosan, mabina-binayan nyanggra pamargin karya punika. Dasarin antuk ngelestariang iraga ngamargiang karya, tur maning naler dasarin antuk iraga ngamargiang pamargi sané becik punika mawastu tetujon karya dué sida jaga mamargi antar. Malarapan antuk ida dané naler midadabin antuk nyayagayang prabea kadi punika. Mawastu sida mapupul, sida anggé nyanggra pamargin karya kadi punika. Ritatkala iraga ngamargiang karya, ten wantah sida katur kémanten, patut naler kapuputan karya punika. Yén karya sané kamargiang, patut iraga ngamargiang karya sané makualitas, berkualitas punika. Mangda nénten wantah karya sané maboya kamargiang, mangda berkualitas karya dué punika. Pamargin karya sané berkualitas punika wénten pepitu maka pamargi sané patut margiang. Sané kaping pertama, nyanggra karya punika, ngamargiang karya punika anggé kayun sané lascarya. Titiang rauh ring Gianyar, yén ten iwang dok kalih minggu, rauh titiang rika nyaksiang maka karya Tawur Agung sané mautama, kamargiang ring Désa Pakraman Gianyar kadi punika. Yén rerahan cingakin titiang ring sajeroning pamargin karya sekala lan niskala, nika mawasta karya sané paling becik titiang panggihin. Riantukan napi? Buyung tepeng miber ten wénten, napi malih beburon-beburon sané siosan rauh irika ngrubéda karya ten wénten. Sutrepti makasami angga prama nyanggra karya. Yén pantes ya negak, negak makasami. Rerahan ring genah upacara sami pada becik kamargiang. Inggihan ring pagar upakara, ten wénten ané lekah-lekok panggihin titiang, ten wénten ané serampang-seramping panggihin titiang, sami becik. Menawi ta sampun nyinahang jagat Gianyaré pinaka jagat kesenian. Seni krama rika. Kéto ja masih genah-genah linggih-linggih yadnya sané kamargiang punika manut kadi sastrané kamargiang kala. Ring Widi Sastra nika patut anggé nyanggra pamargin karya punika. Ritatkala iraga ngamargiang karya tunasin maka ring Ida Sulinggih, Ida Sang Maraga Wikan. Mangda karya sané katur ring Ida Betara manut kadi tetujuannyané. Yén iraga ngamargiang karya nganggiang kita, durung janten karya dué kamamargi becik. Inggihan punika tunasin ring Ida Sang Maraga Wikan. Sastra-sastra agama anggé ngamargiang. Kéto ja masih ritatkala wénten karya-karya punika patut naler napi kapuput olih Ida Sulinggih, malarapan antuk ngamargiang nguncarang puja puji mantra dué, mangda sida karya punika mamargi becik, naler karantebin antuk maka wali-walian, gegitah-gegitah, kan? Nah, nika pinaka ten sami atur titiang malih jebos Ida Sulinggih tunasin, tunasin titiang mangda Ida ngicénin Dharma Wacana majeng ring angga krama sané ngamargiang karya kadi puniki. Pamekas, titiang rauh kadi mangkin, ritatkala angga krama ngamargiang karya, ngangganin Palungguh Gubernur sapisan titiang néwék nyaksiang maka karya dué. Dumadak dumadik sida mamargi antar lan labda karya, tur maning wénten yén maka punia anggé titiang nyara. Wantah tan sida akéh, riantukan krama dadya ring Bali niki dasa tali akéhnyané. Yan sami aturin akéh-akéh, telas jinah Bali ten kasida anggé nincapang wewangunan-wewangunan sané sida anggé nglayanin Ida Dané krama. Pamekas wénten yén jaton akidik kanggiang, maka anggé nyarengin pamuputang pamargin karya sané makatah dasa juta rupiah kadi punika. Jadi ngiring semeton pasek gial-gial dué. Durusang tepuk tangan. Dumun. Ida dané tepuk tangan boya nyinahang apresiasi punia ten iraga idup ring jagaté niki. Patut séhat, kan? Yén kantun iraga sungkan, sakit-sakit, untuk kapan sida iraga ngamargiang karya? Inggihan punika ngiring jaga kesehatan Ida dané. Titiang ring Bali sampun nyayagiang antuk kesehatan gratis. Sampun naenan polih niki krama? Sampun. Nggih. Becik niki. Oh, yén becik berarti punapi angkal niki? Oh, teruskan. Niki lanturang, tapi BPJS niki ring Bali niki. Matiang. Inggih, titiang nak pateh sakadi pendikan Jero Bendésa, Jero Mangku. Titiang JKBM niki ten gratis sami, ten malih naon. Yén BPJS kan wénten iuran malih. Pang ten sakadi punika, titiang naler sampun nunasang ring pemerintah pusat, mangda JKBM niki lantur ring Bali, BPJS katur ring krama sané siosan, provinsi-provinsi, kabupaten sané siosan. Riantukan niki sampun wénten becik antuk krama Bali dué. Nah, durusang tepuk tangan dumun. Tepuk tangan puniki wantah nyinahang anggé iraga nyéhatang mangda peredaran darah iraga berputar, gitu. Yén iraga ten berputar peredaran darah, iraga magenah riki, masila riki, matempuh riki, Jateng sampun ten becik peredaran darah ngametuang iraga sungkan. Pang sing kadi punika, ritatkala iraga ngamargiang karya, iraga ngamargiang karya ten wantah anggén nunas kerayuan kerahajengan krama makasami pang sida iraga kaicén seger uger. Nah, rikala irika, ngiring limbakan kidik maka pamargin darah Ida Dané sareng sami punika. Malarapan antuk tepuk tangan kadi punika. Angga krama semeton sareng sami lugrayang sané kaping untat, iraga idup ring jagaté niki wénten kekalih pamargin karya sané patut margiang ring iraga, sekala lan niskala. Ring niskala, karya-karya nika pinaka anggé ngaturang rasa bakti ring Ida Betara sané patut margiang ring iraga pinaka karya darmaning maagama punika. Nika sané patut margiang ring iraga ngawit saking kekalih nglantur ngrereh tengahin wayah nika patut margiang ring iraga sareng sami. Nah, nika sampun sami sida kamargiang ring angga krama sareng sami, pamekas umat sedharma kadi punika. Kéto naler sané kaping kalih karya ring sajeroning nyanggra darmaning negara pinaka pemilihan kepala daerah puniki sané jaga rauh 9 Desember puniki, niki patut kayunin ring iraga krama Baliné. Utamanipun krama iriki ring désa, ring wewidangan jagat Karangasem riantukan krama iriki jaga ngamargiang pemilihan kepala daerah, riantukan kepala daerah sané sampun mamargi, sampun wusan. Mangkin patut ngamargiang pemilihan kepala daerah dué ring kanjekan 9 Desember sané jaga rauh puniki. Semeton sami, sampun sami madué hak pilih niki. Sampun. Durung. Dados kénten? Oh, kénten. Yén sampun sami, durusang margiang hak pilih Ida Dané. Sing yén dadi Ida Dané kal golput, yén Ida Dané golput, sing memilih, karma pala nyén kengenin. Inggih. Ritatkala bénjangan Ida Dané kal ngamargiang karya, ngulemin pinaka Sang Guru Wisésa, mangda janten pamargin karya dué ngamangguhin kaparipurnan, sing tas rauh ri kala rika Guru Wisésa dué, nika sampun karma pala wit sangkan Ida Dané ten memilih. Sané kapanggih, ten ragan dané rauh. Nika sané mawasta karma pala sekala. Ten, ten, nggih. Nggih. Nah, inggihan punika, pang sing iraga kena karma pala ngiring margiang hak pilih Ida Dané. 9 Desember puniki sing dadi golput selanturipun iraga kal memilih pemimpin, sing masih dadi ban dasaré ban egois. Kayunané mameteng. Yén iraga memilih mameteng, peteng dedek gumi pilih, karuan sing yén ada kapilih nika, luung kal bakat, nyak kal nglayani iraga. Iraga memilih pemimpin, pang sumeken pemimpin ané pilih iraga punika, nyak nglayani iraga, ritatkala wénten karya-karya yadnya, karya-karya wewangunan, karya-karya sosial, utawi ta sané siosan punika. Nah, inggihan punika ngiring cingakin saking kefiguran calon-calon kadi punika. Teh, teh. Lugrayang niki. Nah, niku sira caloné, lugrayang. Titiang kadi mangkin wénten calon aturin titiang niki. Riantukan napi? Titiang nak madué masih anu, napi wastané calon riki. Sané mawasta calon titiang punika Sukerna niku. Sukerna punika mangkin dados, naenin dados wakil bupati 5 warsa. Mangkin dados calon bupati, yén ring pangabdiannyané sampun terbukti, samaliha sampun naenin ngamargiang wewangunan-wewangunan niki. Kéwala ten sida sami nyén kamargiang riantukan kabanda antuk pamargi, kabanda antuk prabéa, pendapatan dué riki kidik, ten. Nah, sané mangkin mangda wewangunan-wewangunan sané kantun tertinggal puniki, lan sané kaprograman ke depan puniki sida mamargi, nunas titiang ring angga krama semeton riki. Titipan titiang riki ragan dané, mangda sida nglanturang maka wewangunan Karangasem kabénjang Wekasan punika. Samaliha niki figur calon niki sané aturin titiang wau ten sampun teruji, terbukti kemampuannyané ngamargiang wewangunan-wewangunan. Nah, inggihan punika titipan titiang. Kéwala mamanah titiang malih menawi ten kal sida sami nyen. Ten, ten. Ya, kal ngamenang ragan dané riki menawi ten iwang wénten yang 100. krama Lintang. Nah, inggihan punika, yén Lintang, Lintang kidik masih ten cukup yén 300 niki. Karangasem niki ten wénten Samas. Samas napi 600 titiang ten uning. Samas tali. 600 tali. Nah, mangkin ida dané madué keluarga semeton ngiring limbakan jebos. Titipan ragan dané tunasin dukungan kadi punika. Titiang matur ring semeton niki ritatkala nyanggra karya kadi punika. Teh, nggih. Ida dané madué semeton sami. Madué nggih. Madué semeton, madué keluarga. Madué mitra. Hah? Nah, nika sampun. Mitra kerja nika becik. Mitra selingkuh. Yén selingkuhan keluarga utuh, tak urusan. Selingkuhan keluarga jatuh, jangan merusak keluarga. Betul, kan? Nah, inggihan punika yén selingkuhan keluarga utuh durusang bagian. Niki becik. Nah, nika makadi paweweh atur titiang sané kaping untat ring angga semeton titiang riki. Mangda nénten sué titiang naler wénten maka pamargin titiang patirtan ring paumahan titiang ring Bukit mangkin. Mangda sami polih rerehang titiang, margiang titiang. Lugrayang kadi puniki nyen dumun dipet pradé titiang matur iwau wénten maka anggah-ungguh sané ten becik ring sajeroning kayun ida dané sareng sami, lugrayang titiang nunas sampura ping banget, maka panguntat atur titiang, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Nunas titiang majeng ring prawataka karya dué, mangda sida rauh riki. Nah, niki punian titiang. Kanggiang wantah akidik. Suksma. Pisan pamargi. Sapunika ngiring kawitin riin, Om Swastiastu. Kaping ajeng Jero Mangku sareng sami sané banget sisih pandita. Mekas sinalih tunggil manggala ring provinsi Pak Wagub Gek Sudidata sané banget sisih pandita. Para manggala nayaka praja, dinas lan pakraman sané wénten mriki utawi ring kecamatan taler sané banget sisih pandita. Sané banget tresnain pandita wantah kulawarga ageng niki Pasek Gelgel. Nah, ri sajeroning iraga ngamargiang karya sampun wau kacinayang klepang amatra olih Pak Wagub niki. Indik keikhlasan punika. Sadurung iraga sareng sami ikhlas sapunika. Kadi turah mangkin, ya, munculnya metu puniki kelestarian ring sajeroning kayun, yéning raga sampun sami uning ring sesutuk tetuek kasukseman yadnya sané kalaksanayang. Duaning menawi wénten kidik mis penampén, sapunika nak liset polih masukan. Ri sajeroning karya puniki, niki kan wénten karya ngenteg linggih. Wénten tetampén ring parakrama iraga ngenteg linggih nak wantah ri sajeroning pit pangawit ngaryanang palinggih. Ngawit karya mamungkah itu punika ngenteg linggih pertama. Yakti sapunika. Kuanten wénten upacara siklus satu generasi. Sané kabaos konsep peremajaan. Napi wénten sapunika? Ring dasar bebantang ajaran agama dué, mabinan pisan ring agama tiosan, sekali beliau membangun tidak ada upacara apa. Yén ring agama Hindu, pamargin kawéntenan Ida Sang Hyang Widi, sané kamanggeh antuk Adwaita Wedanta wastannyané, monisme, Tuhan hadir di segala lini, Tuhan hadir di segala ruang dan waktu. Sami Ida pragan wiapi wiapaka menyusupi semua ciptaannya. Nika kaunggahang ring Kitab Upanisad, sayuwaktinnyané unteng saripati daripada serada kita cuman satu, itu Brahman. Raris kakembang nomor kalih dados Atman. Napi awinan Brahman dados Atman? Nika dumun. Siki sangkaning karma, kalih sangkaning samsara. Mangkin ngwaliang Atma mangda dados Brahman malih. Kasinanggeh moksa sané pinih untat taler masangkapan karma. Sangkal sastra maosang ring lontar ring Bali, ri sakuéh jagat kabéh mijil saking Betara Siwa, lina juga ya ring Siwa Loka. Yén ring basa kampus, sampura, Tuhan sebagai kausa prima, sebab penyebab pertama. Sang Hyang Sangkan Paraning Dumadi, Ida taler pinaka kausa finalis, tempat berpulangnya semua makhluk ini. Kénten. Ring sajeroning ajaran Siwa Tatwa, budal ke alam Tuhan bukan hanya tinggal di alam Tuhan. Tios ring agama tiosan. Semoga kau bisa diterima di sisi Tuhan. Yén agama Hindu duwé Siwa Sidanta tidak di sisinya. Kuanten amor tunggal. Sangkal ada sastra, ri sajerosé po sira ngunggahkan Hyang Déwa Pitara, matunggalan lawan batur kelawasan ia nguni. Riwus iraga puput nglaksanayang pitra yadnya, unggahang Hyang Déwa Pitara manunggal dengan sumbernya. Sumber niki wénten kalih. Sumber sebagai pendiri dinasti, wawan wénten soroh ring Bali. Sumber secara universal adalah Ida Sang Hyang Widi. Ring Bhagavad Gita irika koda, "Aham Brahma Prajapita, Aham Brahma Mahadionir." Aku adalah ayah pemberi benih bagi semua kehidupan ini. Melalui yoniku yang berbeda, dia lahir dengan berbagai casing, sapunika. Ya, agak keren kéto niki, nggih. Duaning mangkin iraga driki soroh Pasek, kita pulangkan dulu kepada pendiri dinasti Pasek, tabé pukulan Pugeni Jaya, yén Pak Ketut Sudikerta, Ida Betara Sidi Mantra. Wénten yén tunggalan dados siki Ida Sidi Mantra Empu Bradah ketemu sareng Empu Geni Jaya, di atas lagi kembali kepada Tuhan Yang Maha Esa. Oke, sama ketika kita akan pulang ke laut, tidak akan mungkin syukur air hujan langsung jatuh di laut, tapi dia akan mengikuti berbagai sungai. Ada Sungai Unda, ada Tukad Bubuh, toh muaranya juga akan ke laut. Nah, di sajeroning raga mengembalikan proses Atman menuju Brahman, Brahman Aikya, niki sengkil pisan. Napi wén sapunika? Duaning iraga, pamekas niki né urip manten kantun minim pisan madué kesadaran Atman. Sangkal ada suud ngabén, suud nyegah, anyud di segara makelo sing ulapin nyakitin koné mulih atmané kedinginan to. Ini kan kesadaran badan. Takut dengan siksa neraka dugas ngabén dén, punya sing dia merasa kebus né dan. Makanya saya sering keluar, kejam betul itu orang Hindu ya, kenapa mayatnya dibakar gitu ya. Kalau bakar ndak lebih 2 jam, tapi kalau sesak napas di bawah tanah selamanya bagaimana kehidupannya? Ini sesak nafas sih kan ya. Kalau sudut pandangnya seperti itu. Budal niki ke sunya loka niki kantun karumakat dening klesa, raga kelekat niki liu ja noda, klesa niki noda. Anu punika dibangun kesadaran spiritual. Ring ajaran agama duwé wénten pamargi kalih untuk menyadarkan atma, prawerti ke dharma, niwerti ke dharma. Prawerti adalah jalan lahiriah dengan menggunakan sarana upacara. Kadi mangkin sampun. Malih jebos niki bersihkan dulu pelemahan niki. Karena kita akan menyucikan tempat suci, kita belikan cas kembali niki. Karena baterainya low, niki low band. Sinyalnya habis, pulsanya telas kita. Nikilah processing niki kalau wénten panca datu, panca batu itu logam mulia. Ini yang kayunin secara ilmiah, karena saya sering mengatakan ritual Hindu itu adalah laboratorium ilmiah. Kemudian raga nganggon panca datu yang dadi ban pang sing mas palsu, pang sing tembaga palsu. Kalau kita lihat dari segi ilmu fisika, ternyata logam-logam mulia adalah konduktor pengantar panas yang bagus. Apalagi demen masesabukan gitu. Ya nak lingsir nuju nyarengin sulingin tiosan naik bendara, sing cumager sulingin tios liu gati bangkiang bisa sabuk gitu. Begitu kena detektor, tuti, tuti, gitu loh. Mungkin kan teliti gati bandara kayang arloji harus dilepas. Karena bek bangkiang ini misi rajahan tembaga niki. Bayangkan manusia aja bisa jadi monyet kalau nganggon sabuk kok. Nggih, ini kan. Karena dia menurun, apalagi menaikkan. Maka itu di sinilah panca datu kita cas dumun. Supaya beliau kita ketika kita bawa naik nika aman tangganya. Karena energi bermain, maka upacara bermain energi. Apalagi ada mirahnya. Apalagi mangkin demam batu akik, enten. Nah, lisan madué alat, malah detektor, Pak Wagub, untuk ngetes ketebalan gitu. Bahkan kemarin ke Irian Jaya ngaba siklop kan iki, nu batangan iki, nu mas samping bandara itu. Jadi dengan demikian, semeton sareng sami, kita semua bermain gelombang elektromagnetik. Anu bener upacara yang kita lakukan adalah membangun energi gelombang elektromagnetik yang matching. Di sinilah peran upacara di sini dia menyadarkan Sang Hyang Atma bagi yang hidup grehasta, upacara wajib hukumnya. Yén mani suba raga wanaprasta, da ja upacara karena pun mengkere padem anggo sarirana ngan banten ya. Maka nak bisa selalu menyadarkan luar daerah, mun suba raga ngaben perlu sing banten gedé-gedé karena anggo sarira inilah sebenarnya upacaranya, bantennya. Maka sastra maosang yadnyangga nirmalatmaka laksmi siddhisca dirgayur. Ketika tubuh Anda menjadi yadnya, maka atman Anda akan tersucikan. Maka sastra maosang kéwala wangi mati bener ayu pinenem gesang juga pramangké yadiastu tanpa bia swasti ring Hyang Agni begitu. Tapi karena kepentingan sesuatu, identitas soroh, pang badé tumpang pitu, pén penekang tegang, mani anyuda, masih ke segara kembali. Kita sering eksklusif, baik pemungunan petunon, sang nateng ratu mabinan, sulinggih mabinan, bé mani nganyut ke segara, mesti dadi besik gitu. Di sinilah egalitarian. Maka dengan demikian, pemargi upacaranya adalah apa? Pelepasan dari sang urip, dari kita masih hidup melihatnya, inilah konsep wairagya. Kita terlalu banyak mengeksploitasi alam, mengeksplorasi alam tanpa pernah kita memberikan sesuatu. Tapi malih raga wénten utang disebut pitra rena. Maka tugas pratisentana adalah doning mangkana darmaning kadi kita pinaka pianak, gawiakena pida tarpana, angalihakena tikang swarga kawitanta begitu. Jadi raga pratisentana ngaé swargan. Bila perlu moksa lagi dibuat. Maka upacara yang akan kita lakukan ngangkit ida dané, leluhur-leluhur duwé. Barangkali ada karma-karma buruk karena siklus kehidupan tidak hanya sekali, tapi berulang-ulang panemitisan. Kita tidak tahu setting hidup ke mana jelék, nu memaman di segara. Dari situ kita coba tarik. Kari wénten di dalem. Di sinilah kita sucikan. Di sini kita lakukan upacara penebusan, iki madan redemption. Karena upacara itu ada enam: offering, persembahan, sacrifice, pengorbanan, salvation, penyelamatan, redemption, penebusan, transaction, yang transaksi, maksaudan, terakhirlah liberation, pembebasan. Jadi tugas kita adalah apa mungkin dalam ritual niki? Menebus roh. Karena kewajiban sebagai seorang pratisentana adalah apa? Membuat kawitan itu bersatu. Ketika beliau sudah mendapat galang apadang di kali kedituan, bantas di swargan, manten swar yang ngaran terang, ga adalah jalan, diadopsi Inggris jadi go. Karena sesungguhnya British itu minim sekali vocabulary-nya, banyak diambil dari Sanskerta gitu. Di sinilah kemudian kita membuat jalan terang. Kalau sudah jalan terang, maka kita dengan Tuhan akan terhubung. Tentu sangat beda dengan paham Waisnawa yang pada prinsip tidak mengakui dunia luhur, langsung memuja Sri Krishna, itu sudut pandangnya berbeda sedikit. Nah, ada punika upacara yang akan kita lakukan akan upacara menaikkan beliau. Dalam ajaran agama Hindu ada dua jalan, transendensi, imanensi. Transend, membawa naik, karena kita pernah mengalami kejatuhan. Jadi raga ké lekad nak ulung jak makejang, ulung lagi bapa, tatak kén mémé, ulung kén mémé, lekad ke mercapada. Kan kemarin Alisa di Jayapura berceramah, sebenarnya kita sudah tereliminasi dari kampung surgawi kita, dari Taman Firdaus. Karena Adam dan Hawa melakukan tindakan. Melalui upacara agamalah kita sucikan, purification, kita sucikan, originalisasi. Supaya bisa naik beliau bersatu dengan sumbernya. Kalau sudah sampai dengan sumber, galang apadang akan nyinari pratisentana. Inilah kemudian kita entalinggihkan. Yang naik transendensi, dalam bahasa Siwa Siddhanta kabaos atmalingga, yang turun swalingga. Setelah naik, bersatu dengan Tuhan, titik nol dia. Kita nolkan, kita turunkan beliau dari ramya ke sunya, dari sunya ke ramya kembali. Di sinilah beliau berkedudukan sebagai Betara Hyang Guru. Karena guru nika wénten tiga, manawa angga guru-guru sekala, ayah ibu kita, sida angga guru lah leluhur kita sendiri. Déwa angga guru adalah Tuhan Trimurti. Di sinilah Bapak Ibu semeton sareng sami, upacara itu tidak ada yang sia-sia. Saat ini kita membangun landasan yang kuat karena pesawatnya akan take off. akan naik. Sebentar kita ambil, sekarang kita naikkan, buat landasan dulu yang kuat. Nanti pada puncak karya, karena Buda Cemeng kala wau nak lingsir ten mrasidayang karena ngerajakan karya ring Sumbawa, kita carikan sulinggih pengganti, di situlah kita lelengkan kembali beliau yang sudah kita bersihkan hari ini. Maka ada konsep bakti kelawan sueca mangda nemu gelang. Mangkin kita bakti, pada ngenteg linggih, beliau akan sueca. Inilah transendensi, imanensi, atma lingga, siwa lingga. Karena ajaran agama Hindu kita bukan seperti Islam yang bersifat linier, berhenti di satu titik, tapi kita siklik dia. Demikian siklus ajaran agama kita, lekad, hidup, mati, lekad, hidup, mati. Semakin banyak kita melakukan penyucian pada leluhur, ya, sama seperti Bagirata menyucikan leluhur 60.000 putra segara. Di situ dia menurunkan Gangga. Di situlah sebenarnya terjadi pembebasan. Oleh sebab itu, ampunang eman-eman, warga ngenteg linggih cepok kan kita nenten. Setunggal satu generasi wenang malih, wewehin malih, rehab pelinggihnya kalau dianggap sudah rusak, dagingan spiritnya, energinya, datangkan kekuatan ilahinya, divine-nya, ketuhanannya. Nikilah, karena sesungguhnya kita ini ajaran monodualis. Tuhan yang satu, tapi ada di berbagai dimensi. Yang Islam kan berada di langit ketujuh, hanya bisa dicari melalui rumahnya di Baitullah di Mekah, sapunika. Yang iraga tan, di mana bumi dipijak, di sana langit dijunjung. Sejengkal pun tanah yang diinjak oleh orang Bali, khususnya yang Hindu, adalah tanah tempat Tuhan. Inilah sebenarnya, maka konsep kita Tri Hita Karana jangkepan. Ring sanggar paumahan, di priangan, di palemahan, raga pawongannya. Ring dalam kamar, pelangkiran priangan. Kemudian kamarnya palemahan, manusianya pawongan. Di dalam diri kita Sang Hyang Atma priangannya, kayune pawongan, angga sarira palemahannya. Inilah sebenarnya kondisi kehidupan di dalam agama Hindu. Antuk punika duaning niki sampun status niki. Nak sampun dadia sebenarnya karena Meru tumpang tiga, sing dadi sing ada mangku, itu pesan nak lingsir. Harus ada mangku niki. Napi malih juru dayu. Ya, ini yang penting. Mangkin iring kasobiahang riki, sira kalajegang riki kénten. Karena mangkin sampun ja uningin nak ekonomi global, mangkin serba praktis, efisien, nyén sing nyak dadi mangku. Betul niki. Nggak ada yang mau jadi mangku, pekerjaan apes itu. Ya. Hah? Pak Mangku Pasika. Niki nanti waktu mangku gubernur. Maka dengan demikian, niki sareng sami malih jebos, disampun Ida jagi munggah, Betara Hyang Guru, apa, leluhur kita yang kita angkit nanti, pamitang ring dalem, kita sakralisasi, kita diksa beliau kemulan, sehingga naik, di sinilah akan mencecingak pada pratisentananya. Nanti kalau ada pertanyaan, apa jamin setelah upacaranya akan selamat? Kalau begitu kita perih. Lakukan saja. Laksanayang kemawon. Tan ana karma tanpa pala. Maka ada sastra, luwih karma saking Widi. Sesungguhnya karma itu lebih mulia dari takdir. Widi itu takdir artinya. Mentakdirkan kata Widi. Maka Sang Hyang Widi, Sang Hyang Titah, artinya Sang Hyang Takdir. Luwih karma saking Widi. Apanikang karma kabeh gentas kerta tekaning yadnya. Sesungguhnya karma-karma itu akan diputus oleh keikhlasan kita. Tidak perlu ada transaksional. Lamun raga karma gén nu ada pelih kelawan pala, tincapkan karma itu pang dadi yadnya. Ketika yadnya adalah bukan korban suci. Depan kita sering melalat bahasa itu. Tapi sebuah perbuatan yang dilandasi oleh cinta kasih. Tanpa pernah lagi kita mempertimbangkan berapa banyak kita peroleh reward setelah itu. Tapi tugas kita hanya berbuat. Oke. Lamun bicara tentang hitung-hitungan, ya raga deh nih, cara songan Bali. Ini paling berat. Kadi rasa cara ngerani apa, memanjakin keranjang padang tuh Pak Wagub. Kehidupan beliau sangat kecil, saya tonton ini. Ngerang memanjakin keranjang padang waktu kecil beliau. Tapi begitulah ternyata, mohon maaf, orang-orang besar itu tidak selalu besar dasarnya. Muhammad kalau tidak yatim piatu tidak jadi rasul. Yesus kalau tidak disalib tidak jadi Tuhan. Ya kan, maka dengan demikian, semeton sareng sami, mari lakukan dengan semangat yang tanpa pamrih setiap tindakan yang kita lakukan. Tuhan telah mengaturnya. Orang Jawa bilang, "Gusti ora saré," Tuhan tidak tidur. Beliau akan membalas apa yang kita lakukan. Oke, tapi malih dengan, tapi kesepakatan bersama, Ida Sulinggih juga ikhlas melakukan semua tindakan niki. Nayaka Praja hadir, berarti luar biasa aura hari ini. Kita punika semeton sareng sami, pamekas keluarga ageng riki, ikuti semua irama yang akan kita laksanakan. Tapi malih nak lingsir berusaha sekali tindakan ritual yang kita lakukanlah tindakan filosofi sekaligus tindakan spiritual yang harus bermakna dan bernilai sekaligus memiliki sebuah the power, yaitu kekuatan di bidang kerohanian. Maka dengan demikian, semeton sareng sami dumadak, wusan karya niki ada satu perubahan. Tapi seandainya tidak ada perubahan, bukan karyanya yang salah. Mungkin tabungan karma buruk kita masa lampau begitu padat, sehingga air-air keruh keluar, tapi ketika air keluar itulah di situ kita akan lahir mata air yang bening. Ketimbang kita putus hari ini, kita akan menjadi DPO, daftar pencarian orang. Biarkan kita terhukum hari ini. Habis terhukum, dari gelap terbitlah terang. Asapunika. Demikian semeton sareng sami. Karena Pak Wagub minta biar cepat katanya. Nah, mungkin lebih cepat lebih bagus. Tapi jangan sampai Eddy Tansil aja. Mending Eddy Tansil, Pak. Ejakulasi dini tanda tak berhasil gitu ya. Ini sebuah joke, dumadak sareng sami riki, yakti-yakti. Tapi malih galahé sampun nampek jam 1. Ayo ujar Sang Hyang Sastra yén waduké malapa. Da ngrosang agama yén basa seduk gitu. Lan macaru dumun gitu. Nggih, amunika dumun, yén sapunapi, malih bos kan malih nak hasil niki nyarengin, nggih, urusan Nilapati, kita bisa bincang-bincang. Ya, yén wénten saru pitakén malih jebos takénan. Nggih. Mangkin untang-untengan, pang uning ring tata wedana tata semita, men begini sebengan seduk nih, gitu kan. Kayak sulinge keluwen gitu. Iya, menika dumun, pesannya pada hari ini, dumadak wénten pikenohnyané, ya, sareng sami riki keluarga ring Padang Bai, ampun pikenoh kena lisin napak riki. Awit niki nganten dan sebagainya. Jadi mudah-mudahan, setelah acara ini betul-betul kita memperoleh sesuatu yang luar biasa. Sesuatu yang tidak biasa di dunia, tapi biasa di luar, to the otherworldly power itu katanya. Itu kekuatan di luar biasa, di luar daya jangkau manusia. Punika dumun, panguntat, ngiring puput antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Suksma. Angga semeton Pasek Gelgel sami. Sampun kresep napi sané katurang ring Ida Sulinggih, Ida Pinandita? Sampun. Yakti. Eddy Tansil. Nah, nika sampun méwah. Titiang yén Eddy Tansil ten mawiguna dadosné atur-aturan dué. Mangkin dumun, yén yakti kadi punika, takéné titiang ring semeton niki. Nah, pamekas sané mangkin, yadnya dué katur ring Ida Betara sira. Yadnya dué katur ring Ida Betara sira. Sira uning semeton niki, sampun sios nyawis. Uning ten niki? Hah? Titiang mataken niki sira. Ida dané ten sampun uning miragi atur Ida Sulinggih kadi wau, panikan Ida Sulinggih, lugrayang raga. Panikan Ida Sulinggih antuk yadnya sané kamargiang ring rahina mangkin puniki. Napi maka tetujon yadnya dué puniki katur ring sira, Ida Betara sira. Nah, sira sané uning, pang ten Ida dané ngaturang yadnya, jeg ngaturang kémanten, tetujonné ten uning, gitu. Wénten uning. Oh, kan nika to. Macihna pisan uning. Tetujon yadnya sira sané uning. Indayang cawis jebos. Tiang kasih hadiah. Sira sané uning. Ida dados lelak anak iraga. Iraga mayadnya nak patut ikhlas gitu. Nah, sira uning. Napi adané yadnya niki pertama. Sané kaping kalih, sira katujukan yadnya puniki katur ring Ida Betara sira. Hah? Besik-besik kan nyawis. Yadnya niki katur ring, napi, napi adané karya dué niki? Ngresi Gana. Ngresi Gana. Patut tuh. Nggih, karya tawur, tawur agung Ngresi Gana, kan? Nénten tuh. Nama ketua. Niki karya Ngresigana, betul, Ratu Prana, nggih? Nah, Wraspati Kalpa. Sira nyawis wau nika? Mbok tiang nika. Nah, terus tetujuané katur ring Ida Betara sira? Hah? Sira nyawis nika? Oh, Pak Karna. Iwan Karna, betul tuh? Belum benar ya. Belum buat landasan untuk take off. Ten polih hadiah. Ten polih hadiah. Sira sané patut nyanggra karya dué niki? Hah? Semeton niki. Betul, betul. Nah, patut bisa. Nah, polih wis 50 nih. Nah, pang liu, Dék, Bang, 100 nih. Terus, yén iraga ngaturang yadnya niki, napi angin sarana? Bantenan. Upacara. Napi? Upacara bantenan. Bebantenan. Nih, dua kayak sarana niki silih-silih lagi tuh. Hati. Ikhlas. Hati ané paling ikhlas, ya. Nah, itu berarti Pak Karna man bedik, ya. Nah, malih. Nah, kang yang disumpun kali puniki dumun, nah, tiang nak biasané tiang uji malih seken ten piragi atur-atur titiang utawi te dharma wacana Ida Sulinggih nika pang ten maboya ngaturang yadnya. Dadosnyané bénjang pukuran malih ketiben kabrebohan. Napi malih yadnya sané katur wit sangkaning nyilih, nyelang, nganggah, mamaling. Samaliha ngadol tanah warisan ngraradin pamargi nika. Nah, pang ten kéto pamargi, yén ngraradin kok nak maké sampun panggih titiang. Angga krama ngamargiang yadnya wit sangkaning ten becik, ngametuang ya wénten ané demen majudi itu kan, kan. Wénten masih ané demen ngalih peluh kan, kan, gitu. Wénten masih demen ané jeg sing demen ya ka pura gitu. Ada panggih titiang. Di jagat tiang wénten siki jeg. Orin ya ka pura ten nyak gitu. Tiang mau ngelah déwa gitu. Tapi jeg bagian seger masih kan Betara niki pemewah niki. Ratu Sulinggih, kéweh dia mana. Nika mawinan titiang mataken kadi puniki. Nah, ritatkala wénten ngamargiang karya, élingang niki. Tetujon karya niki utamanipun patut kauningan ring iraga sareng sami. Manut ka nikayang wau majeng ring Ida Sulinggih niki. Nah, nika maka panguntat paweweh titiang malih malih jebos ten sakadi atur Ida Sulinggih malih jebos yén ten wénten uning napi maka tetuek tetujoné nika lan sané siosan tunasin Ida mangda sida kaicén pamargi-pamargi sané becik ring sajeroning nyanggra karya kadi punika nggih. Sugra Ratu Sulinggih. Nah, nika paweweh titiang. Dik, tolong Pak Iwan Karna, Yuda, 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 tolong serai bantuannya. Lu nyawab ya. Ayo Yuda. Yuda turun dong. Serah, serah. Tukang santian. Salaman. Dibagi tiga lah. Kawehin antuk ring Palungguh Wakil Gubernur, sampun ngicén dharma wacana, pandangan-pandangan hidup. Sané mangkin riantukan sampun sué kabanda antuk galah, kadi panekan Ida Sulinggih. Menawi ring sajeroning titiang ngénter acara puniki, wénten sané nénten manut ring sajeroning kayun, lugrayang titiang lungsur geng rena sinampura, sineb titiang parikrama puniki antuk paramasanti. Om Santi, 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 Om. Ya, baik. Naik lagi. Éling ring leluhur yang amplop. Titiang apa? Nah, sedurung titiang riki, berikut yang nomor. Nanti tiang kalau buat acara selalu. Sekarang, sekarang kita. Matur suksma, napi malih.